Agent 540! Napalabas, may isa na bangkay ti agnagan iti Vina, iti nakagteng dagiti pulis iti lugar ngayon nyawag daytoy. Nadagdagan ti pan nakariribok dagiti kamang tilindag. Namuan matadagos da Arnold tinapagteng ti kabarkada da, ket ad-adan ti pan nakariribok da. Saan matamawatan ni Arnold, nuapay adi matla sumangpeten dagiti dadakil na, nang runa ket di nameten makuntak ida. Iti opisina, ninamnama ti hepe ti panagsublin ni Agent 540 manipod iti panagbakasyon na. Ngem imawag daytoy, ket imbaga na adi pay agsubli, gapo ta daas asikasun na. Itagagayem denggen nyo tituloy ti serye tayo itaalawas iti drama tayo anapolwan. Agent 540! Apay nga ta. Anyat mapaspasamak kini Agent 540. Adupay tijak amo may papan kini Agent 540. Nupay nabayag kami ngagkadkaduay ti serbisyo. Nalimad at tao ni Agent 540. Sir, ada text ni Agent 540 kanya. Anyo timbagana? Madamot ka no, aramidon na di na mapanawan. Naskan ka no, tutukan na. Kasta mo timbagana. Kalkalapas miya nagsarita. Isumot ladyak makontak itay. Busy gayam ti cellphone na. Inawagan mo't gayam. Wan, sir. Imbag man ta nakasari tayo? Saan ka no pa'y nag-report iti opisina? Iswa. Sir? Anya ti aramidem? Sir, kasi timbagayo. Right. Ipakitam ti kabalam, Conrad. Adda kami iti likodam. Agyamanak, sir. Namnamak ti di mo pa ng pukaw iti determinasyon mo. Amo kakabalam mo iti kabalan ni Agent 540. Saan, sir? Agent 540 is Agent 540. Agmay-may salang dahi ta, sir. No. Di mo sawan ti kasta. Adamot bukod mo akabalan. Adamot bukod mo ataktika. Patsya kakabalam ti kabalan ni Agent 540. Iso na lang tayo ti sabali awagas. Nakitak daytaan, Conrad. Agpada kayo iti kabalan. Nagdumala ti wagas yu adwa. Kat, patsin na, Conrad. Self-confidence lang ti kasapulam. Sanak lakit diyan nagbintat. Tao ti nakita kakas taunay ti daras na ng taraigid iti pader. Kasano ang nakastrak iti bakod? Apay adi nagtaul ti aso. Arnold? Ha? Aurora, kunak na nakaturog kan. Saan kami pa'y anaturog kan, Lilia? Anya? Adda nakastrak asabali at tao iti bakod. Kunak tumat asa anak ang nagbintot. Nakitak mat, Arnold. Delikado da ito yan. Masiguradom ka di ang nakatrang ka amin ang mabalin a pagsarkan dito balayo? Nakadouble lock ti amin ari daw ti balay mi. Nasayaan? Direhas mo ti amin na tawa. Sana basta makastrak ti sabali at tao. Di mo maibaga. Aduitan ti strategy dagiti managdakdakas. Oray pa'y. Umika, mapantay ti atik. Mabiit lang. Ayaman tan ni Lilia. Sige. Mapanta pa'y nga rod iti seledya. Ni Lilia! Mapanta dagos iti ana. Darasan! Naglag! Nakamaskara tao tinagdapay ti batog ti tawa. Kasla na ikwadro dita sarming tirikap. Mabutangag. Tay kilay nakit ti dayjayan. Saan ka kumaan nag-iikis tapno saan anakigtot? Ang mga nupumanawan dayjay. Anya? Di mo kayat apumanaw? Di kayat asawan ni Aurora. Katapno na yawag tayo kumapay kadagiti pulis. Sorry. Nakigtutak namin. Mapantayo iti ati. Makita tayo ti aglawlaw ti balay. No agyan tayo jay.
Awagan ba'y dagiti pulis Arnold? Dahil dyan tinakamaskara tao. Oops! Dagdani ako. Piloto matrik! Salikaw tawan niyo tibanger! Nasken ang maripot tayo dahil dyan! Yes, sir! No, sino ka man? Agpulo ko itan! Ang katingal sa dadagan! Dahil dyan tinakamaskara. Nakakalayatan iti bakod. Nagsiglat! Kunamlan lawa-lawa iti kinasiglat na kalayat. Ha? Nagsiglat ang mga paturong iti paltog na! Napuntahan ni Piyoto Kalaw! Napuntahan ti sa pulis! Diyos ko! Agbalinan ako pipinatayan ti compound you, Arnold! Napapatuloy na! Nakalibas siya nakamaskara. Nakita mi ti amin na napasamak, sir. Sino nga taday jay? Naimbagkid din tamo yung tinararamid yo. Pinagsilaw yo amin ti bumbilya iti aglawlaw ti balayo. Iso na batad ang nakita mi. Ti pakabuklan ta dya tao. Sir? Nakita mi ti takder na. Awan ka di ti pagilyasinam. Iti kinasyasin na. Ha? Aguray ka. Kasla. Kwa. Awan, sir. Awan. Adalakit din na patag-agagara dahi dya dito'y balayo. Talaga ka din may maysa ka dito'y balayo. Dagitila ka di barkadam, tikad kaduam dito'y manipod na tayo ti medyo. Wen, sir. At dapay lang amin dagiti parents ko iti ayan ti business da. Ayan ita dagiti parents mo. At dadapay lang iti China, sir. Adadagayam ti balasi tao. Diyak makontak ida, sir. Kaya't ko sumangpot da kuman. Uy na. Rumbeng nga dadan dito'y. Takastoy mo tinti mapaspasamak dito'y balayo. Nang runa. Kit nagipilan iti darom dagiti kakabagyan dyan napapatay ababaw ninyo. Anya? Sa ganaan niya man na mapasamak, Arnold. Sa pulan dati hostisya. Kit dito'y mismo abalayo ti sentro ti investigasyon. Ni, agun-uni ti cellphone ni Arnold nga indiso na iti ayan ti telebisyon. Agdigdigos, di na masungbatan data. Kitaak man ti agparparang nga umawawag. Kabisadok data ang numero. Ti agtetext kanyak. Makamuditan, sungbatak. Hello? Sino ka si mong bat? Di aking kukway ti dahi pa numero ti kayat ko kasaritan. Abot-botong abuses. Itad mo ti cellphone, iti aking kukwa. Awan dito eh. Nabati na ti cellphone na. Anyang. Sino ka? Siyak ti kabarkada na. Addaak dito'y balayda. Sino ka? Ibagam, iti katropam. Tagsagana kayo. Ang mukan. Sika, di may sana kita dita. Tagsagana kayo. Anyang anyoras. Pick-upan da kayo. Anya? Tagsagana kayo. Inadap nan ti cellphone na. Dagdagak ni Arnold tarumaran iti banyo. Agawid ako na. Nalaos ti danag ni nanang kon. Anya? Panawan na kami. Mabutangak dito yan, Aurora. Awan data maditikas ta, Lilia. Nagtutulag tayo. All for one. One for all. Kun-kuna tayo. Ita, pumanaw ka? Sorry. Ngam, talaga man Jakon. Saan ka pumanaw, Lilia? Awan agawid ka data. Anya? Naglaing kan? Da kami laang ti pasubom? Laglagi pam. Adamat basol tayo itilintag. Anya man agon damay. Matakwatan to dagiti pulis da ita. Anya? Nadagsen a basol iti panagar-aramat tayo iti syabo.
Nadagdag sin manen ti panaglaklako tayo kadagiti kapada tayo abangag iti university apagad adalan tayo. Aurora? Di mo ibaga ada kami laang ken Arnold ti sumarang numatakwatan dagiti pulis ang nagbalinday to'y abalay apat session venue tayo. Apay, Aurora? Kaya't mo ti agpatiliw mo bilang? Lokas ta. Talaga akayat mo ti lumiklip? Asino ti mayat nga agseba iti pakatayan na? Nalimbong pala ti panunot ko. Uray sukirak nga anak, Aurora. Lilia. Agawid ak. Uray anyat ibagbagayo ka ni Arnold. Di ka makaruwag dito Lilia. Kunak tumat akayat mo ti sumina. Ngam di ka makapanaw dito balay. Anya ti aramidang Arnold? Sino ka? Pinakamaskara. Umarkam! Darasin nyo! Sumurot tayo kan kuana. Darasin nyo! Aurora! Lilia! Arnold! Anya ti kahit asawan da ito Awanan ka do peso! Ala! Darasin nyo! Di kayo backdoor! Ti pamlaan tayo! Arnold! Anya ti kahit asawan da ito Sak! Diyak magmawatan. Ngam awan pagpilian tayo ita. Sumurot tayo. Tapno mailisi tayo iti kaso. Awandan. Namaysan da tayo dagijay, Conrad. Sir. Ngam panagkunak. Saan da pa yan nakadayo? Kitaan tayo, no kasano ang matuntunan tayo ida. Aplanas ka na barabadan da dagiti matatayo. Pinuda tayo pa'y. Nakatagari ka. Asino ti di agreklamo iti gastoy. Di mo ibaga magustuhan ti mapaspasamak, Aurora. Itay pa'y lang agtartaray ti nangiluganan da kada tayo. Nakadayo tayon. Awan maramikan tayo. Uray siya ka mismo. Diyak amo no niya ti plano tinangala ka da tayo. Kayat ko pa yan ti matahing ang ti gastoy. Sardeng ka man, Lilia. Kapasurong ka talaga, Lilia. Imbes amang panunot kamat iti pamuspusan, no kasano ang makarukap tayo iti daytoy. Kayat ko ti matay. Madya ko! Sumartang ka, Lilia. Sana makatulong ti kastadyar mo. Agulay makan. Awandan ijay. Nakaawag pa'y mo ti anak ko iti cellphone na. Sakbay anak kapanaw da. Anya tin baga dyan, akyo? Nakamaskara ka no ti nakita da. Anya? Sir, ang mga no maitulad di anak ko iti kayem na apinatay ti di ammo a tao. Aramiden mi ti amin tapno matuntunan mi tinang ipananda iti anak yo. Ada makatulong kada tayo. Pangaasiyo, sir. Agmay-may sa nga anak ko ni Lilia. Diyak kaya't amang puukaw ko ti anak ko. Ito ko! Pangasim. Ikatay mo dagiti pumumi. Kan dagiti na ibarabat ka dagiti matami. Itay pa'y akayarigan minti bulag. Patayin da kami langan! Ngam ti kasi nga raramidon nyo kada kami. Di ka man, Lilia. Saan ko pa kaya timatay? Makapasurong ka, Lilia. Sika lang ang timatay. Di na kami iramraman takayat mi pa'y tabyal. Ikatagtipungom, sika. Makamukanton, kata kita kakatuan. Agyaman, anak. Anay ko, inayari mo ta. Oh, teka. Makamukan, kata kita kakatuan. Ikatagtiparan ko. Ukar-karam mo tidon. Nakamaskara. Nakasuot iti overall. Akasalusuot ti mekaniko. Arnold, anya tar aramidon. Ukar-karan na kami matan Ha? Uwan, mabitlaan. Tsak mamati. Sa bali at tao na itanangit kada kami dito eh. Sa bali. Asino tinangitalaw kada Arnold, Lilia, ken Aurora. Gagayem denggen inton bigat ti paggibusan ti makalawas a serye tayo iti drama tayo ana Paulwan.
Agent 540. Insurat para iti radyo nila iti Astudillo Aquino ken itimot direksyon ni Mary Jane Castro. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.